Wanjumurigiria ukisi FM digital litukolia rero ni gutura se wodi kurukunga Kiogoro igutorega siga ngeye moyo kwerokera ligoro yo butugi bwechinswe nabo igo bosimeki bwechingeni asomoroberio chire nkuma twachakire okoretera mwanjumurigiria bwobulemi bwenka yo mugusi gosobulemi bwenka abwa stoko chagoba tugotarira balemi aona kumanyanga inkikeli bago korambule mikiboli bago kora mbutugi boli kibago kora asenjire moyo kwegendereria abuna umugusi rero gotorega iga onyabuto elinde kuyorokera ligoro yo butugi bwechinswe tutagete gutirimboka mpaka roche tonyare koranga nga ye gabegete chinswe chichiaye no butugi yo boiga nga yako bokorera bwechinswe mpaka roche. Mwanchumuligiria niko bono twikire roche ebwo mulebye yo kurukunganya butso asakorera to butugi bwaye bwechinswe elinde gotema kuyarokereria ya mase ya monga ngakia okoro butugi bwaye nabo igo egento kende tobwente twemanye mwanchumuligiria nkiringa wikotware asokorusia mache pasongo bagotebanga source of water uisikuririga orochendo raigaro etete barabare ne ndani orochero bwata macha makino kabisa macha fresh ekiyagara chinzuga chigutwara gose chigota ka mache abwate mbeo kurukunga oxygen isaine na morocha macha marabu kabisa abe gati menye tiko somo bwati one bwechibicha nanyare gotorokia macha yaiga macha marabu sana mwanju muligeri Kisi FM digital ituraiga kwenekia nga twakumanyirie binte una bigenderete gukorekana no butuki bwechinswe rero igatoje tumanye na kichinsu chigutuwe ye mase mukuru asinsemiga cyanyaguta somore myukuru kunganya buto nchego mukuru kwanga Ronald Mayaka Brigadier. All right, niko twikire finally ya soroche ase abigete chindani mulimi wechi nando mutuki bwechinswe kurukwa Nyabuto Samuel tigatumanye ya mase ya Nyabuto twikire kwa final ya twikire gaiga ano bulemi bole bwechinsu amone ne chinjo gentire muino gaiga muna mujirojero roga no bulemi oboige na ansete karake lakini obulemi egera bono na ansa bulemi ne biasara no mwaka chiri bubere na isato ari na ansete chinsubu ne biasara chindani rengo bwate bono igambo ata chindani chiana chindani sano ne chiaba muraba minto na barabu yo mabwate isato no yondaga twara inye so chisurengo bwate approximately asindani echi chiana chao bono chinsumbuate endani eri amate muna monyeroche ebwate chinsumianane ne ye kubwate na rega twara mianane eyere gatio soroche gatia bwa saba sesu guma sugumere enige tija kyomongine ye nyebege to mongine agonya kurucho arabu ye kubwati nereye eye nere nyebege tenera mune transport ekaranko genda ndonsi ningenda nonye Nairobi nonkurusia kabeza kuna jira saba ine ye transport ne line geticha kyomongina insuchi sikurumari ne geticha kyomongina na iwari na iwao ni agorekede bagani bajize muna mwacha iga no dokurusi twari igo jiswe jiga kuru mwaka 2003 baka bono chia some iri abana nande karango chikombe anobole mbwande bwensi chinswe chire chiamana mono kwa sababu njibwati borwaire njibwati manganande oranya gochandeka ko bwate ndagera egento kibwato muchanda mono nese chinsu ne ndagera. Okay, ngoje to yasendagera nga kyuko bega chinsu asendani nga kyuko chinyora nga yoko rusya chinsu ko bega asendani bono egera gware mire muna bono gaigo sakorigerio bwaro bwiga muna chimrani chiarenge kare na agitama toboti egera na chibeka na cha cross bond
Arsenal tokwenda kare na chagete na kwenda somule minagora lakini rende bono igesi twaikire chinga kieji tokogenda ase vishari maade twarenda kuruoro guse research twarenda twabeka buna bone bondi na gina gotebia karo kwagesire nande goikobeke chibese nsemo chukobeke manu abwese bondi yi kwagesire kwagora kurwari fisheries kwache kwabeka sindani na kichikoragiri kuchinswe chinswe egere kwabekire ebi manu litanga nichibwate ndagera yabo ndobwate ebi ndagere ko starter okochiragere bagemetie nyene kurwa bunande kwa makugura ndagere nde chi pellets twaja gochimenta baka je gemetie nyi sita baka saba twagesa igendagere yiye tokwenda twagora ase kuru fishery gari mbabwate estoba kwana rie endagere. Okay. Muna bono iga chinsu kwate bendanye gutwara chinsu ange 800 chibasire ngachirako ebuya kero chigesa chonsi chinsu njibwata chibesa gyagero sakonyora nganyora chire 800 aya bekere nsu kera abe chibesa chense bi onyora nsiringi 150 igo gwete no bwata chibesa chinyi angeli 100 angeli 100 by the way njibwata chibesa nanchire. All right, bono iga mwanchu mutegereri na ndi mwanchu murigererie ni gotora sichindani cyo muremi Samuel Nyabuto ogiyo ogotoka sekinyore kene kwate bagero kandi amakura nyaguta sublocation esaf counting Kiogoro ekinyore ko rukunga ya makura aiga abo igo mwanchu mutegereri nabwato muchando ase ngwante binga mache gaiga iga no yo komina kabere amache ngo charae tabuna bono chibondi chiri muroche chire chimbaliri matari kwanda torogo cho ria yamo na begete chinkonya chinsu chikorukunga chikadivis nkabega chikadivis 700 na wa macha chitekera ikonyo chiabere chikagenda Johnsby akere mburego tu macha ko chano magoko akurukuru aita ga paka gutira paka ikange mita ya mugocha iguru igobono muchando nura ari no ngonya kurigere ringa nkinda chikobeka ari na marabana nkonyora chingurumbe kamara bagenda iguru mono egara macha ari ta gosoa mai ya nkyo aburi oroche wizara yobore mitimeti gosengo kona mure mbama yete gosengo tugoro botugi buno boiga bwe chinswe nkyo ababuri bakokonye special so muchando iwa macha wono maete munenga gie chinswe cha chiete aniwe na chiete baka special baganda binga ke chibicha ntomego cho na batumerete lakini na nyora the report yende kurwa lakini akarango chikurigereria oboremi obwe chinswe sense yaito yansi ya Kenya yonkurige ngagusi ntorabo bwata mono kiagera ekere doko genda muna gochiboruya Kakamega asange igokonyora nga murimi bwe chinsu ga korendu mono muna bono muchando muno ya macha gweta abokonyora county yetu kanganere ngochere ime okay ya digere nonyo ne chiche digere dio gata ngashora aboko igubuya mwanju murigereria igonta gitogende ya mase mabaka sichindani echiga macha bakago bwata agasomba chinswe cameraman yane ntagete toenda nere ya mase ya mututare gaiga timeti gose na bwate chiyanga go chi wekata eri tunyare kogenda ya mase mona Nimrod goikaria roche asindani ere tororenga na ki amacha bakago salia Nyabuto tutirimboka iga manjo matagali ga tukari gotirimboka jindani gati esugume yo simegeta sindani iga ntake tona kongerasa gotirimboka iga Nyabuto esugume ye gasianererie esuguma ga na nyora nga ekero bwegete esuguma igora muna bono na gesa chingendo ena nyora ngesuguma gokora buya na nde mono ekere kwanyumiri nendagera ye chinsu manjo matagali iga gotore chindani maiga na moroche ene ya moye ndani ase chinsu agotate bichire chinyinge kabisa chinsu wabegetange chinsu 800 take togenda ase chindani chiri chia mate ase omogoko cho gasomba chinswe oyo omobwu muchando abalemi be chinswe bagwetera nene kero chinswe gose chindani chabo chire mbara bali no roche gosasa bwa macha gwetoro no mogoko monene nabona roche gaiga mwancho motegereria iga nabokoranga tintiranire ma kabisa mune ya mate Nyabute ya mate ye bono muna bono ga osakurigereria
murarione amacha ya kurukurugura Take to kwa nange ne likonderia. amacha ya kurukurugura bono roje na ruri matari iga ko kerwa ichoire nande bono town yetu buna yasukire yaikire kiogoroga amacha onse pia kuminyoka ae tamuna bono muroje bondi neria nde ya muni chisu konyo chia beire ga chia genda ine rasara to konyo muna barimi nande na kinkorora nganyore ndiri tonge buna chinse chinde buna abalimi bali twansete na barabukuru we central abande kuru western bachirare singenjo yokororwa njinkorora ngani muna maji buna yaiga twankonyore nchira tubwaterana na abaminto county na abaminto buna university eito na rego tuigetange igo twange okonye katonye orekere bure miubo tarinche bwika bogokonya enswe neta keirase kukini ase binyoro byeito ne gitawo cyeto Ndagetinya gutorigeria kamera eria usaba bokonyi kubwatikana no mogoko uyo ogochanda chinsu chiao kwanyora sara igongo tebanga ese radio ito ne TV ya KCFM muna bantareire roje gaiga igongo sabo asaba minto baria baranyaro soko konya asinginja amachaya karabwate simye kiagaranta ketabantu baigu kabisa mwanchu motegereri aiga nabokoranga amache ngo chara rukurwerugoreye nasa aiga nasa korrare ngane getirimbo koigo mogoko gogo tirimbo koso ekero mogoko yo soira macha bera mange nigago soe ndani mebono kago tirimbo kagochimate kago tirimbo kanechi sukuru ase endani ma kabisa tintira na bekororoka na gaiga bone munare iga yabuto tragendra no bokonyi bali kware gusaba na kibono gocha gukora finally bona aiga ti ngocha gukora sampling indonga insu netigarite lakini okorora rene nganyote yonko igorera nande amacha ngigore gyara nabwato bochafu musakurigireri igoro abo barali ba mindu musakurigireri igoro namokorora rigo koriroro igoro bokorora bochafu ribo kare kurukio goro rogoro bwansi amaguta chioiri nande ncheita bondi irine ya mwino chinsu gobono teke dosabo bokonyi gali obokonyi njenda tebe iga ba mindu bali murigeretia sobore miubwagerire abantu baito bagusuka tware ngikonyora mono kurwese county yeito na bande batokonya singinjo yoko beke ukutaga egere tonyoro gokonya macha tago soime igotore igubuya mono ekiagera muna motorigere tiga mwarorire muchando tubwata abwa mache kamuranje kumusa onde bwenzi uranyora ngoko konya nkoro na bago jantu mwariganeti arigereri atokonya Erasmo bena mbarabane no rocho manya gutware ndani ya muna bono igekeranga rigiana kere esengenjo tente igamete tetakirio remiringa mwe muroje jinsemoga na gina bekeretega bono igekeranga rigiana kere nganchirinka technology nero tukubeka muna bono igankara tokugenda nguchikurigiri tore jitu abekira abarimi ga isikuru sukunyuma mwanega tubegete isiko bono ange saure machanka ikera bono roja sara tubwate ya indo cheno begete chisike akroga alia ebiengere mbiro begete alia egasi hariki ebindo video roje no sakuruga ari na boko no muntu bio bogore tio mote bidie bibakimbire bigocha byari chinsu bono karage achirengere kebwato mutu mutambe karage achiriki aguru kuruga agikuchikurigeria igekora na abantu baroro usakubirigereri biri na bire bitatu iga karage aguru kuruga igekora ngaye amuntu uria ngongakare byatama yo kwanyora ngari tukeri kwara eteiri because some of the challenges bibakingo cha bire bya chisoti bono biwate mirume tambeze making vision eroro rakantu kariga so amache mekana ne chinsu igo that's one of the challenges ugutwara buno muleme na inere mechando mona tubwate baibara bumungu matukama gamba arengo lakini bono iga esenginjo chinsu chire chinyinge kenyoreke ngora ngi ba utokirage koiba munariri na arenge mutangani bangorangibera obasemi bo mweli oraru guchasa baremi bonsi karukende batagete gochaka gutuka chinsu emborobi inchenda atenga bure miobo buno na bwansete bwansomeri abana nande nigo nendagira engia inchenda atabya baremi ba minto bari barabe willing korosa riguchi bond nabo ngotigese namba yane esimi na ni somera mangana yo korosa bond echiga paka chiri chisiko
na bonko ndate bya ndonga tigadoira na sobore mwe chinsu mbubwate chibesa chinyinge mono. Okay. Yeah. Asante sana. Igo ndaga ninga sipali morata ke korosa kuchibondi chia kisasa chiri chesi kone chia garoje. Timati kusumura lini ntige namba yesi. Namba namba ya buti. Saba limwa batagararia bali gereti namba ya yesi mineria amalie tango ku Samuel Ombati Omenya namba ya yesi 07 26 13 42 35. Nandi nyirulira 07 26 13 42 35 Samuel Ombati Omenya igari ya makura nande jinsu cyangirira atambe igaba minto mu jinsu ne cyamana nande nagokeire KCF emwe asengenjo yogotarira abare mibaito mwara sitwa cyakira baka muno twakoreire rojega na bakire mbuya muno na baruseria kwa bibiya muno. Asante sana. Ngayo cha kwanyora echiro gutugukura echiro yawe ngayo koni chinsu. Chinsu gere nande baka burete chikobora. Kwa sababu ekere munabono ngotanga chikurusinde. Igo chitage kecha monda konda byo chonda tere chelibu ntara ikie market chara ile rojega. Ige market kwanza na bali mumenyete na bwo kwa kugenda kuchisiko. Igo konyo jirani njida isaneka njiko isaneka na. Igo chinsu nchibwate chiro. Chiro ne rororo abantu bagokana na chiro teyo tigabate bebangakire simimboro kese chire. Wanjo mategere no murigereria na kwegwere chinsu nchibwate chiro. To basako bo mwo baso gochaka gutuga chinsu ekiagera chinsu nchitagetiba ibaga itambe muna narigereriga iga osamweria iga ibuna bono measurements ya jimite jinirenge nani chibondi echiga muna mochiro muna abode measurement osakurige chibondi echama ate chire chibondi inye igo chire 300 meters square. Igo kere bondi ye ko ira chinsu 800 mpaka 900 utarabeka chiti chimwamu chigo sibichi bondi igo bondi muneye muneye igebwana takotwara chinsu eri bweyemo neri bweyemo neri ende neri chinde chikoganda ne size neri ere mita 270 meters square Jones bina bambwa the record ya muna chirosa di muna kweguru mwacho motegereri nchiganeti bagaita mbe nabwo cyako potugibwawo inyoranga gatwarenge ya mase ya mukuru wa sekinyoreke gwata bwikoro kunga ya makura nyaguta sublocation Kiogoro ward imeye county ya Kisii irinde kwerokera ligoro yobo tugibwe chinsu yo numburo britwa bere toko koletera sore kwetera se TV yao ya YouTube ekoro ku Kisii FM digital eyitoko sabonyare go subscribe nabo igase radio yao nambe ya makuru asira bali yagusie ku Kisii FM 94.1 enka yomugusi nchendi konkoro kunga Ronald Mayaka nimbe ko koletera mirobilie menge ngabune yega yo kumurekero bole mibwaito wenka yomugusi netunyare go sema ni nagukina ni buno mugusi mwancho motegeri gendera go tegerenka yomugusi Kisii FM.